Ka mit hi ṭha tuk ti lo Bible ca a ver ke rel piak kho. Kan chairman te kan auh ko. Carel. Eh, ka hmu ko lai khah. Ka hmu ko, ka hmu ko. A ṭha ṭha nih ka tarmit he. Le kai lawm ngai. BCBC nih hi bantuk caan ṭha nih ka pek. Pastor siseh, chungṭuan dihlak, member dihlak in caan ṭha nih ka pek caah siherh chimnak ti si le tam tuk lai nain ka life i ka tonmi kha apply ka tuah pathum in. I nihin i kan biak tlangpi dingmi cu music therapy ti si. I music he i hme music damnak music in damnak ti kha First Samuel cang 16 First Samuel cang 16 eh bung 16 cang 23 ah khan ka rel colh lai mu. Cuticun hitin in a si: Pathian sinin thlarau kha Saul cungah a phak tik paoh ah David nih ṭingṭang aa lak i a tum tawn. Cuticun Saul cu a hrim a ṭha ṭhan i vansang nih vansannak thlarau nih amah kha a chuahtak tawn a ti. Plural. I Music therapy, music ah hin damnak um ti kha scientist pawl nih le an hmannak hi a sau tuk rih lo. Kum hlei nga, kum nga hrawng si lai. I Euro cu popular ngai hi America te si lo ti Hihi kan Bible ah um tlat. Kannih nih cu kan theihnak cu Jew pawl nih cu kum 20 hrawng si cu mu. Bible thiam pawl nih tuah dan ah Bawi Jesuh rat cu kum thong ni si cang cu mu. Le hi pawl he cu kum thong thum ah khan Judah pawl nih cun rak hmuh. Siangpahrang Saul kha physical in cu ṭhawng tak lai. Mi cak bak si lai. Paral ṭha, thah herh zongah bia va thah lai, a do lai, a miphun pawl chan. Nan mentally khan thlarau chia lut ti si Mizo Bible ah cun thlarau chia vun lut cang ka a molh, a zaw. Le David te cun tingtang a rak lak i a rak ting tumi a ṭha ṭha tawn ti kan plural. I voikhat lawng zaw lo. Tu le tu stress maw si lai, depression maw rak si ve lai cu. Khakha music therapy khan David nih na va tuam hrawm tikah a dang ṭhan lengmang ti si kha. Hi kan nun ah hi tlawmpal hika keimah experience music therapy rianṭuanmi ning apply ka duh caah ka um tu e ka life tlawmpal chim ka duh. Ka pa hi Pu Zian chim bantuk khan Baptist Pastor Falam mah cu hmasa cem pawl rak si ve. E basic chim bantuk in kan i 12 kan si ve. Kei hi hleikhatnak cu nuhnih hrin kan si. Kan pa nih hin a nupi hmasa a thih tak tikah kan nu ṭhi i kan nu nih pariat kan hrin. I ka pa hi kum li kum ah sinan deuh a thi. I ka nu nih cun tu nai Pu Zial chimmi Muri ka farhniang te kha kum li an si. Le ka nu kha dam lo si. Hip kan ti lai maw? Hip ṭha lo mi si. Ti zong cawi kho lo. Cun si tikah kan khua khi Falam in ling 42 Rih karlak ah khin um. Ka nu khua hi Satawm in Satawm le Rih karlak Surbung khua um. E cuticun ka farnu he cun ka nu nih cun a kan zohkhenh inn ah cun nuhmei fa kan rak si. Tuanbia kan chim. Lian Do te unau ti kha. Nizan zong concert ah kan hei sak mi kha le ka duh tuk a tuanbia kha pakhatnak ah dar timi kha kong maw musical instrument kha man sunglawi tuk mi rak si. Cun ka miphun ka tlawmpal chimh ka duhnak a um. Falam or Chin State ahcun Hualngo ti identity registration tuahmi kan si. Hualngo miphun Mizoram Mizo holh hmangmi kan si. Kan tlawm ngai. Le kan nu nih cun cutin Lian Do te unau cu maw Lian Do te unau Darzing Darzing ma kan tung lo ve Lian Do bu chete kan tung lo a ti. Na mi farah si Lian Do te unau kan nih lei tuan bia cu mu. Le a nau an an in dawt tuk tuai sial timi a nau pa he Vainim kan ti ma? Ai maw? Kawm kawm fang khat te zong an cheu khi si. Khakhan a ka neh tuk a ka ciah tuk. Hla dar a si fawn. Ka uar tukmi kan uar tukmi dar an tum ti si. Tuanbia according to the ngakchia tuanbia si mu. Thuanthu bantuk si ahcun khakha Lian Do te unau nih dar kha saphai pum in an ngah ti si. Dar cu ka nu nih khan kan khua Surbung tlang ah khin Surbung chak ah khin rawn um ti Lian Do te unau hna sia tampi lungpu um i khaka khan an dar te khan thuh ti. Mi nih rak lak lai tin cun tum tiang an thuh. Minung lo tum ṭhan ti si. Cucu ka theih Surbung khua. Cun kan khua biakinn saṭaw khi Laitlang ti har cemnak khua bak si ve. Cun kan khua cun kan khua biakinn khi tu tiang si rih. Mual cung te khin um. Eh, cucu Khualngo pawl nih cun muchip sakhua an ti, muchip an bia. Kum khat ah voikhat rai an thawi i mah mual cu muchip umnak direction khan zoh i Pathian ka pa nih khan eh he he nan Pathian bia u ka Pathian ka bia ve lai hi biakinn a sak. Cun mual ah cun tutiang khin umpi le Ah, hihi cu Reverend Bob hi ah, a buaithlak mei a buaithlak tuk hiti Pathian biak ti cu ti khuazing bia bia cun an kal. Cu biakinn te mual cungah cun mual cung lawng khan ka nu khua sur tlang ti kha lang. Alan ka zoh tawn lio hi mual kan ka ra khi khi si kan sur khua timi cu okay. Nikhat cu ka kal lai. Dar kha ka va lak lai. Kal ding cu ka chuak. Mi te lawng si lai cu ai a tla ve tawn ei na tla. An ka kawl mikhual pakhat a lut kan khua. Ngakchia tla ve. Kai be sap chi lai mu. Ngakchia muidawh te tla. Eh pakhat ka hmuh tak. Ti Hmawngkawn le Sacawng karlak ahcun tlangval pawl nih kan kha ka kir ṭhan. Dar te cu ka dream nih cun ngah lo cun ka rak kir. I cu i kan ciah tukmi cu ka naunu kei hi thing takmi ka naunu ka velh lai ka cungh cang lai ka cungh cang lai ti khin lian dam tu hna nih khan ai ti hlah dawh na nau Tin si ka kan kai vate ka pel ka zul ve. Ruah sur ni thong khat kan i zawm. A cak lo tuk. Kha ka thin hung maw? Ra zong hun ti ding zong kha. Ah, ma. Cu bia do ngai. Mah nih khin kum saupi kan do te um nau hla nih khan ka life ah rian a ṭuan. University tu sia Reverend Cung Cin te Pu Zang Zing te pawl nih khan vun kai chin ti cu a zei maw zei maw khi i elnak um. Holh ruang si hnga zei maw common language kan ngei kho lo. I elnak um zong kha ah lian deuh ding le a tai lengmang. Khakha apply hika i Bible i a rak chimmi kha a rak si diam. Cucu Galatian unau lian deuh te unau i Bible khan um tlat siangpahrang cak takmi a zaw a molh a hru ding tam tuk a ṭha ṭhan ding. Cu ruangah music ah hin damnak a um hrimhrim ti kha proof an tuah kho lo. Scientist pawl, medical doctor pawl nih, psychologist pawl nih therapy ti a ṭha Le cun Laimi phung tlawm chimh le music timi zeidah zeidah music an ti lengmang i halnak um scientist pawl ah an i el cia ko proof an tuahmi kha hitin si lai mah cu music kan timi si ti si pakhat te an i an lung a rual mi cu a awmi sound S O U N D ti a awmi music si. Hakha nih cun ringawn kan ti maw? Dik tuk cu. Falam nih awnmawi, Mizo nih ringawi. Nain kan duh dah naa khat lai lo. Na an dihlak i a dik si an ti cu a awmi te. Cun Western music ah cun awn 12 lawng khi kha khi hlei khi Do, re, mi, fa, sol, la, ti pasarih do cu do sa do le re karlak ah ri um lai re le mi karlak ah ri do di re ri mi fa khin kho lo fi so si la ri ti do 12 khika keyboard khi khika zong khi zoh usih khika keyboard zoh usih a lakmi pat nga le a rangmi pasarih fong 12. Mah cu lawng cu Western music khi hlei lo. Nain an hun tuah ṭhan i ah chord a um kho, harmony kan tuah si ahcun a um kho ti si hmuh. Le kan him pawl kha cu pathum pathum tein do mi so mi so ti pathum pathum tein kan him. Khakha an vun tuah ṭhan. Eh chord siseh an ti. Kha hodah ka bawm lai? Pu pu pa herh le nang dawl ka chak piak aw. Do mi sa mi eh mi sa lai. Eh do eh mi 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 kha si ka pek ni kha do kei so si lai maw? Do mi so do mi Go. So. Harmony. Cun khakha Western music ti cu si. Le vei nu thapa nih ka halmi cu Laimi pawl kan ropi tuknak cu hiti tein kan i pum i solfa zoh lo zongah hla pakhat kan thiam, soprano kan thiam, bass kan sa khawh cu direct in tenor alto hi alto kan sa khawh cu. Khi khi Kawlram chung um i ka rel pawl sitar nawn thiam taktak pawl khi zoh lo kha cun an sa kho bak lo. Kachin pawl seh Kawl siseh Laimi phak tlaih kho. Ralpi tuk. A sei bantuk cu mi so to to rak lai cio si. Best zong zong pahnih zong sum kho lai si. Pan lo. Kha umzia cu cun Laimi hi zeitin dah kan rak si ti si cun music tar i apply ding in Laitlang kan kai tikah khin mi uk duh lomi, mi kut tang i um duh lomi, dai te, ṭha te mah te um i um pasal ṭha minung ṭha an si. Laitlang kan kai cia kha ram ram sahrang pawl an um rul poisonous pawl umnak cu kan va kal dai te greedy lawmah cimi zong an si lo. Kum khat te ni khat te lo ka thlauh lai ka ngah si cu ka ei ding a za si cun. Ngakchia nih harmony cu kan thiam ngai ti kha ve 2005 ah khan hla ka phan duh ruangah hla kha ka kal i tu G Biak Nawl dam lio a si. Dr. Hla Awk te na khan khuachung Lai hlapi sa thiam pawl nih khan hla ka sak pi ko ne. A ṭha tuk mi cu sing e par e sang hi kha law sang kha thing e par e sang e ka dawtmi co kho lo kho lo co kho lo kho lo. Hmun khat in sak ah kan har le chuak ko cu. Le Tedim Thado Kuki pawl nih khin zei nan ngeih? Zapan ralkap si ti te lai. Zapan ralkap si ti te. An rak ngei tlat. A khi khi khui te nan ngeih ti kha ka kawl i ah mah hin si ko. Laitlang kan kai kan ngei cia ko. Khuaruahhar ngai. Cucaah cun Laimi tla cu kan i harh lo. Cun hla thiammi kan si. Pathian zong nih khan cun David nih cun a hmuhmi cu ai Pathian nih khan Salm sawmnak pakhat hlan lio kan ṭialmi cu Mizo holh cu tin mang an ni ahcun mi ko la ka chan hi mang ci ti cun nang in cawi bawi dawh na ni ah Cawimawi duh, thangṭhat duh Pathian a si. David kha um kho ti lo sang aa dawhnak zal sawng thaw a ngeimi paohpaoh nih cun Jehovah Pathian cu thangṭhat a ro cun a hrimhrim in kha na har tikah rak ka auh law kan bawmh lai, kan chanh lai, nain nang nih na ka cawimawi hau lai. Cawimawi duhmi Pathian si. Cun Lai hla duh takmi kan si. Thiam zong kan thiam tuk hi. Tam tak kan fale tete new singer an chuak, musician tampi an rak chuak ko. I khi ti te dai te um duhmi, hla duh takmi hlasa kan si. Asiahcun sound timi kha ah Hey, Laipa, Sagaing ko nan dam hon dam hon dam ko lo he ra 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 kha kan pai ko lai. For example, a va ti a vuak second scientist ko ma second scientist a tla lengmang lai. Cun hi ti sawsawh i kan holhmi zong ka sang ka music sian cun Pathian cawn a si. Cun na holh lo zongah hika second ding kha heartbeat based on i Tempu cu hla le hla le cu a rang le fun deuh cu um lai kha kha ti thum li zong si ko na nangmah khan na tlai scientist pawl nih tuah tikah chim cu cawimawi duhmi thangṭhat duh a tlak tukmi Pathian Baibal ca kan rel, hla kan sak khi aa lawm. Kanmah zong kan i lawm ve. Kan hna ngam, kan hun len tikah lungleng in reh, ngaihchiat tikah ngaihchiat a reh. Ei, cun pakhat te pakhat peh ka duhmi cu Khuang hi ka pa hi Baptist cu rak si cu Baptist pastor Hakha Ciwi an rak tuah hi 1949 fai te khan a kan nih Baptist cu khuang tum lo khuang na tum nan tum si ahcun expel Baptist in nan chuah lai ti si Hualngo ram ahcun ka pa le Pu Lian Siaram Thang le khuang tum si. An rak kir i Hakha Cing ka pa nih ai khuang hi Satan tuahmi si kan kual ah ka tu hna. Nan zumtu Pathian tuahmi si a Pathian kei cu ka tun ko lai. Baptist expert ka tuah ko seh. Siaram thang nih ah kei cu rul in tun tun nan tum ko lai an i ṭhen. Le tu tiang khi kan khua lawng ah khin khuang tum ni cun Saṭaw Baptist lawng ka si. Baptist khuang tam deuh maw ka palh sual men nain Kawl phai le ka thei ti lo i. Le khuang ka rak duh ka pa nih ka pa he na phan mi. si ve. Eh, khuang le dar ka alpi. Ka music ta ka ti kha. Cun ka nu nih hla ka chim. Lal Isua kan thian ṭha ve kan lai Cun biachim cu a dawh lo na. Khuazing bia pawl cu dingmi pawl nih khual tum kha Amian than ka hlei sang kei nih kan than lai kei nih kan than lai ka hlei sang A dar in nu nih khin a za vun hlan rih la nge tu na e tuar lo dar in Neih nuam Tikah zeitin rak si ti cun 2007 ah khan ka u Mamawi nu Sir Robert Thawng Hlei nih kan thi lai. Le tlun kannih kha Vienna ah conference kan ngei. Dih caan kan kan tlun lai. Bangkok vancung kan thlawh lio hrawng cun ka thi ta. I cawn ni thum ah thi Daniel ka upa Siaci Lal le hei tuan am pei sungten kum thum si ve cu ka zang. Ah khuang tum lo le lengkhawm hlasak lo cu ka farnu kha a tla kho. Cucaah cun rengvun i khua a tummi pawl kawhhran sawm hna usih. Ti le kan sawm hna i tlawmpal tak khan an ra i zarh nizan le nazi pakhat cu music therapy khua an sa. Oh nang nih Jerusalem te a la kir le la cun An dih kan rawl ṭuanṭinak kan pe. Minung sawma hmang cu le khua hi ka upa cu uan dih kan ti mi rawl hnu khan ka u le nih zeitin u bia ko bia i lungle na reh deuh mi ṭha deuh na ṭha deuh mu ah ka dam bak amah lawng si lo kei zong kha ka u nu ka ngaih ka nu bantuk bak mi kan si mu kha as kan zohkhenhtu a kan hruai tu ka lungle bak khuang na khat lengkhawm hlan biatak in chai sermon he ka lungle ka vuk ti na rel. Let's say more than 50% ka ṭha bak. A hlan i ka nu nih kan khua ngakchiat lio kan ma kan lu kan khua man rak tum le zei pawl nih khan rian ka ṭuan ka rak ka hi thim bak ka lai ka lai ka Cucu si tikah a zeihmanh zum lo ding Bible cu Pathian nih aa thawi chuah khunmi thianghlim si. Damnak Laimi pawl hi ziah mah titin nan dam i doctor nih khuai dam lio khan an hal an ti. Ah! Keimah zong nih ka rak cawng bal. Khi tang tang nih ca bak hin Laimi cu khua an veng lo le an lam thei lo. Ha sak thei lo. Kan rak cawng. Ah! Ka ruah dan ah a ti si doctor nih khui medical doctor nih cun hmuh theih Pathian ti lo ding ka rak si. Ha kan sa a sa lo kan thei lo si kan bang kha khung kan bek ta kan tum mu silole dawngpi puai kan tuah mu khuadal puai kan tuah mu himi hi kan hla thiam le hla theih ruang a si ding a rak ti bal. Umzia kai tarik ni kha lai. Cacun nihin i tlawmpal te Keimah experience in share kan duh mi cu. Lian Dam te unau dar kan nih ka chim. Mah hla nih khan a tuanbia nih a kan ciah lo. Khuang an tum, khuang tum mi duh mi ka si. An sak tikah 2007 Sierra kan um. Ka dam bak ve. Damnak cu cun cawimawi duhmi thangṭhat a phu tukmi kan Pathian biakmi a nungmi hi ti te zong holh lo te zong Bible rel zong ah hla a si tampi sau. Cun pakhat ummi cu John Cage 28th century American composer John Cage e mah nih hun kha perform in tuah lai professor si cu rak kai piano ai lak i a tum a tum i minute pathum zeihmanh tum le na ṭhu thank you kan tum ve a min zeite tu silent zei a si zongah silent zong kha music si kha full an vun tuah ṭhan i lungthli tum te Pathian sin thla kan cam hla kan sak zongah a thang i kan va sak zong awdawh peng khua i kan sak zongah solo in maw musical instrument puitling kan sak zongah maw thangṭhat kan sak a phumi Pathian cu kan thangṭhat awk hrimhrim si amah duhmi zong a si mah cu te cu silent kan um zongah thangṭhat a si timi te kha nihin ah siherh chimnak cu bia si. Kaa lawm tuk na ti.